Ai rui raumei pari thu, Joseph pari e. Joseph hei Jacob khatni Rachel kanei na e. Joseph kachai bungc ruh khatni kakaina khat nai khwan e. Kapu Jacob ruina Joseph ta zian diangna zian khwan e. Kumpui zaeng rui kachai bungc nunc tei kalakna Ishmaelite khatni Midianite khou zuaclou the. Mei nei tei ruina Egyptmei guangc Potiphar khou zuaclou dat kan khwan e. Joseph Egypt khou bangc swna lungc bam khwan the. Zuleika ruina Joseph ta sw kasi khang karam khwan e. Tiki Joseph mei tei lani makna pakduak pat the. Zuleika ruina guangc Potiphar khou saramna sa the. Kumpui zaeng rui Joseph ta tingkum kanei kangkai khoulou the. Kangkai lungc khou tei guangc Potiphar bangcpu akhatni bam khwan e. Bangcpu tei mang akhat mang khwan the. Joseph rui mang hatlou the. Nang timik kanei tang duak du puni twna salou the, mei tei kachangna pat kan the. Guangc Potiphar ni mang akhat mang khwan e. Kamang han khang kanamdi khou lungc bammei ningtingmei guay ta kawna han the, tiki han ngam mak khe. Joseph ta kaw pana ti han the. Joseph rui sa khwan e, napkawmei khatni duikawmei guang puni twna salou khwan the. Kumna guangc Potiphar ruina Joseph ta nang hei ningting liangmei the twna salou khwan the. Guangc Potiphar ruina Joseph ta kazanc phou kalailou the. Zaphenath Paneah twna kazanc phou kalailou the. Guangc Potiphar na lupui Asenath ta Joseph khang suanlou the. Kumna guangc Potiphar ruina Joseph ta meicdaihmei khang kapalou the. Guangc Potiphar mang khou lianlou kanmei napkawmei khatni duikawmei tei guang the. Jacob na pou aruh ta nap la khang dulou the, Joseph daeng khou guang the. Joseph rui sa the, nangniw rui zuanloumei nangniw kaina tei ai the twna samei ganv khou kachai bungc nunc tei ping the. Joseph rui sa e, ping riu, nangniw ta kanlou khang rui Ravguangc rui ai ta diu guang tarey tuang e twna sa the. Joseph ruina kachai bungc nunc ta napkilou the. Napkiloumei ganv khou sa the, nangniw guang datmei ganv khou apu Jacob khatni Benjamin ta duang guang o twna sa the. Kachai bungc nunc tei tat dat kan the. Kapu Jacob khatni Benjamin ta duangna tat key the. Goshen bam khou Joseph ni tat key the. Kapu Jacob khatni Joseph kanei pamna kap ranv sina kap the. Kapu Jacob ruina kana guay khou salou the, ntau thu ai thei si nuh the, ana maan kanmei ta ai sariu dat the twna sa the. Mi tuang pari khou ruina aniu guay lay zay nuhmei thu, ravchaptatmei, kanloumei khatni kuakloumei. Joseph tuang pari ta Jisu tuang picture twna sa bammei kaba thu, Jisu ni alau khou ravchaptatna lungcthau e, kanlou e khatni kuaklou e. Mi ti kum lingna Joseph ni alau khou ravchaptatna lungcthau e, kanlou e khatni kuaklou e. Heikum pi zaeng ruina Joseph tuang pari ta Jisu tuang picture twna sa bam tuang e. Zuleika khatni Ishmaelite, Midianite mi nunc guay zanc kathumh hei Bible khou phu e, phu twna phu phang tam khe tiki commentary book khou phu e thei phu phang puni. Atuang pari thu khou rui luailou the, thangc ku the.